Jesus Christ. How could I ever walk away from the one who saved my life? No, I'll never be ashamed of the gospel of Jesus Christ. How could I ever walk away from the one who saved my life? No, I'll never be ashamed of the gospel of Jesus Christ. How could I ever walk away from the one who saved my life? Oh, praise to God the Father. Oh, praise to Christ the Son. Oh, praise to the Holy Spirit. Our God has overcome. The King who was and is and evermore will be. In Jesus' mighty name I believe. Oh, praise to God the Father. Oh, praise to Christ the Son. Oh, praise to the Holy Spirit. Our God has overcome. The King who was and is and evermore will be. In Jesus' mighty name I believe. In Jesus' mighty name I Amen. Tack Jesus. När blodet av vatten sig tackar lever och vinner. När blodet av vatten sig räcker i Guds
sem hefur birst í réttlæti og blóði Krists. Ég treysti ekki á heimsins glas, en set mitt traust á nafnið hans. Ég á mér von sem hefur birst í réttlæti og blóði Krists. Ég treysti ekki á heimsins glas, en set mitt traust á nafnið hans. Kristur minn, hornsteinninn, styrkur minn, frelsarinn, vor næs hann Guð, Drottinn virðist hulið andlit hans, þá leita ég hans náðar fast. Lífsins sól ei veitir grið, þá held ég fast við akkerið. Þá held ég fast við akkerið. Kristur minn, hornsteinninn, styrkur minn, frelsarinn, vor næs hann Guð, Drottinn í honum viljum vera það, íklædd hans náð og réttlæti, saklaus við hans ásæti.
It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Great are you, Lord. It's your breath. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only.
Halleluja, Jesus. Tack, Jesus. Heyri þig, veröldin öll megi sig. Sér hver sá, jörð, tungl og sól, já, til þig. Ekkert hindrar mig, þig loða mig. Drottinn þinnar, dvel mér hjá. Ég vil vera nær þér. Ég vil vera nær þér. Drottinn
Ég vil vera nærri þér. Drottinn dyrnar, dvel mér hjá. Ég vil vera nærri þér. Vil vera nærri þér. Drottinn dyrnar, dvel mér hjá. Vil vera nærri þér. Vil vera nærri þér. Drottinn dyrnar, dvel mér hjá. Vil vera nærri þér. Vil vera nærri þér. Drottinn dyrnar, dvel mér hjá. Vil vera nærri þér. Vil vera nærri þér. Drottinn dyrnar, dvel mér hjá. Vil vera nærri þér. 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 Halleluja, Jesus. Drottinn minn, þakka þér fyrir að við fáum að koma saman inn í kvöld. Þakka þér fyrir að við fáum að vera í þinni nærveru, Drottinn. Fáum að njóta þinni nærveru, Drottinn. Drottinn minn, þakka þér fyrir allt það sem þú ert, Drottinn minn. Drottinn minn, þakka þér fyrir að þú skuldar okkur ekki neitt, Drottinn. En ég þakka þér á sama tíma fyrir að þú dóst á krossunum. Fyrir syndir okkar, afbrot okkar, sjúkdóm okkar og allan okkar skort. Við elskum þig, Jesús. Við elskum þig. Drottinn minn, vertu bara hérna með okkur áfram. Með við köfum lítilega onni þitt orð, Drottinn minn, opinberað fyrir okkur þess að þú vilt segja, Drottinn. Og gefðu okkur bara smá sýn á það hver þú ert, Drottinn. Í Jesú heilaga nafni. Amen. Amen. Þið eru yndisleg. Herðu, hver er maðurinn? Benni er maðurinn. Við erum að gefa honum smá kredit, þá erum Benna þetta. Herðu, svo ætlum við að færa þetta aðeins lengra og við viljum hafa þetta svona frekar. Þarna. Það er til þess að ég geti verið í ljósinu. Hugsið ykkur. Síðast þegar ég talaði, þá talaði við Jesú nafn. Voru einhverjir hér þá? Eða? Ég sé ykkur ekki þannig treyst þessi öll að lyfta upp höndum. Og við komumst á blaðsíðu 10 af 20. Þannig að ég var búinn að lofa þér síðast að ég myndi halda áfram núna. Og það er bara það sem við ætlum að gerast. Það sem við ætlum að gera. Við ætlum að halda áfram, að lesa Jesú nafn. Við ætlum að byrja samt sem áður á þessu allra fyrsta versi sem við tókum síðast. Og þá þurfum við að skrolla. Og það er bara því að ég er eins og ég er. Og þetta er hans boðorð, að við skildum trúa á nafn
sonar hans, nafnið Jesús Kristur. Heyri amen. Heyri ég svona amen eins og við sem að kaupa þetta. Má heyra. Hanna. Og elska hver annan samkvæmt því sem hann hefur gefið oss boðorðum. Þetta er eitt af hans boðorðum í Nýja testamentinu. Að við ætlum að trúa á nafni Jesús. Við ætlum ekki bara að trúa á Jesú, við ætlum að trúa á nafnið Jesú. Og við vorum búin að fara í gegnum svona ákveðna þætti að allt sem að Guðs býr í Jesú nafni. Ok, allt sem hann á fyrir þig býr í Jesú nafni. Heyri ég með því? Hvað eru margir sem trúa þessu samt? Já. Ég vildi óska þess að ég segi ykkur betur, en þetta er allt í lagi. Biblían segir að á sínum tíma, ok, og förum aðeins ofar. Eins og áður kom fram, þá eignumst við réttinn til að nota nafni Jesú við það eitt að frelsast. Þú færð ekki réttinn til að nota nafni Jesú nema þú sért frelsaður. Þú tekur við Jesú sem þínu frelsara og þá getur þú nota nafnið Jesú. Heyri ég með við því? Þetta er alveg kýrskýrt. Þú getur verið hver sem er, hvenar sem er. Ef þú átt ekki Jesú í þínu hjarta, ef þú trúir ekki á hann og ert ekki að elta hann á þínum heila hug, þá notar þú ekki nafni Jesú. Við sáum syni Skefa, mun eftir þeim. Þeir gengum allt og ætluðu að biðja fyrir fólki og reku út illa anda með nafninu Jesú. Og hvað sögðu andarnir? Jesús þekkjum við. Og þennan Pál sem þið talið stundum kannast ég við. En hverjir eru þið? Af hverju ættu að hlusta á okkur? Það var verið að þeir höfðu ekki tekið við Jesú sem sínu frelsara. Þeir ætluðu að græða á nafninu Jesú. Þeir ætluðu að nota nafni Jesú án þess að vera hans. Ok? Þannig að við eignumst réttinn til að nota nafni Jesús við það eitt að frelsast. Áður en við frelsumst, þá höfum við engan rétt til nafnsins. Og ef þú hefur ekki frelsast, þá er réttast að gera það núna. Heyri ég með því? Hvað eru margir sem hafa tekið við Jesú og geta staðfest að þetta í dag er hjálpræðisdagur? Nei. Hvað eru margir inni sem að trúa því að í dag sé hjálpræðisdagur? Ef við ætlum að ímynda okkur að hérna inni séu 1, 2 eða 3 sem ekki hafa tekið við Jesú, hvað eru margir inni sem geta staðfestað að í dag er rétti dagurinn fyrir þessa einstaklinga til að taka við Jesú? Er það samt? Í dag er rétti dagurinn til að taka við Jesú. Alltaf. Og við þurfum að gera hann að leiðtoga lífs okkar. Við þurfum að iðrast allt þess sem við höfum gert rangt og við þurfum að hefja gönguna með honum. Við viljum fylgja honum. Hvert sem hann fer, þangað ætla ég að fara. Og það sama á við ykkur. Og þetta gerum við fyrst og fremst með því að byrja að ákalla nafnið hans. Ekki byrja að nota nafnið hans. Við ætlum að ákalla þetta nafn, Jesús. Og við ætlum að bjóða honum inn í líf okkar. Bjóða honum að taka yfir. Sjálfur lifi ég ekki framar heldur lifi Kristur í mér. Heyri ég með því? Þið eru yndisleg. Biblían segir að allir þeir sem ákalla nafnið Jesú og játa hann sem drottinn verði hólpnir. Og þá, við þessa einu litlu bæn, hefur aðgang að þessu nafni. Þessu nafni sem er æðra á öllum nöfnum. Og þú getur byrjað að nota nafni Jesú leið
leið og þú tekur við honum sem þínu drottni og frelsara. Þú getur tekið við öllu því sem Guð hefur lofað þér í sínu orði. Það er bara þannig. Þetta geturðu. Og hann hefur sagt að bænin þín öðlast vægi vegna nafnsins Jesú. Og þú þarft ekki að hrópa eða hlaupum, þú mátt hrópa og hlaupum. Þú veist, ég er ekki hérna til að stoppa það. En þú þarft það ekki. Þú þarft ekki að gráta og velta erum. Þú þarft ekki að hvísla, þyrftir ekki einu svona spenna greipar, þarft ekki einu svona fasta. Þú þarft að trúa nafnið Jesú. Allt þetta er gott og blessað. En Biblían segir að við eigum að fasta. En við eigum ekki að fasta til að reyna að þóknast Guði. Sumir fasta í vonum að dyrnar á himnum opnist fyrir þér. En í raunin er að þær gæti ekki verið opnar en þær eru í dag. Og það er aðeins þegar hún nota nafni Jesú að himinin hlustar og bregst við. Og Biblían segir að við munum uppskera. Og við ætlum að lesa saman Jóhannes 16:23 og aðeins áfram. Á þeim degi munu þeir ekki spyrja neins, sannlega, sannlega segi ég yður, hvers þið biðjið föðurnum í mínu nafni. Í hvaða nafni? Takk. Mun hann veitiður. Hingað til hafið þeir einskis beðið í mínu nafni. Að þegar Jesús var hann það með þeim. Hann er að tala um hennar tíma þegar hann verður farinn. Og svo segir hann, biðjið og þér munuð öðlast, svo að fögnuður yðar verði fullkomin. Á þeim degi munuð þið biðja í mínu nafni og ég segi yður ekki að ég muni biðja föðurinn fyrir yður, því sjálfur faðir yðar elskar ykkur, þar eð þér hafið elskað mig og trúað að ég sé frá Guði út genginn. Í þessu tilfelli þarf Jesú ekki að biðja fyrir okkur, hann biður með okkur. Heyri, amen. Hann er árnamaður okkar á himnum, hann er lögmaðurinn okkar á himnum, hann er talsmaðurinn okkar á himnum og þegar við nefnum nafni Jesú, þá svarar hann þetta rétt, þetta árétt á sér, ég hef úthellt blóði mínu og ég hef gefið þeim hlutdeild í nafninu mínu. Faðir, þegar þau nota nafnið, þegar þú notar nafnið og ég, þegar við sem tilheyrum þessu ríki notum nafnið, þá hefur hann lofað að svara. Og Faðirinn segir hvað? Já og amen. Og orðið segir að þeir veit okkur það sem hjart okkur þráir. Og þannig virkar þetta. Og þá höldum við áfram. Djöfullinn hins vegar hefur margt þetta að segja við þig eins og þú átt engan rétt á þessu. Þú er engan rétt á að gera það sem þú átt að gera. Þú er engan rétt á að vera svona djarfur eða djörf. En Jesús segir, blóð mitt hylur allar þínar syndir. Ég hef gefið þér réttin til að nota nafnið. Ég hef sigrað dauða og gröf og búið þér stað til hægri handar föðurnum og þú mátt nýta nafnið mitt í andlegri baráttu. Og hvað gerðist? Jesús sigraði djöfulinn. Það eru 2 ræður sem koma okkur einasta ári. 2. Vitið hvað ræður þetta eru? Að Jesús hafi fæðst og fólk hafa orðið vitnaði. Yfirleitt svona einhvers staðar í kringum 24. desember. Þetta er ekkert grín, sko. Hinn ræðin er að hann dó á krossi og sigraði dauðann og steig upp til himna, lifandi á ný. Og þess vegna getum við eignast til þetta líf. 2 ræður sem kom okkur einasta ári. Jesús sigraði djöfulinn, braut valdið á baka aftur og tók broddinn úr vopnum hans.
Hann reisur frá dauðum og situr til hægri handa föðurnum og í kjölfarið á þessu sneri hann aftur til lærisveinum sinna og sagði: allt vald er mér gefið á himni og á jörðu. Mattheus 28:18. Með öðrum orðum segir Jesús: allt vald, exousia, hefur mér verið gefið. Ég hef brotið niður vald óvinarins og ég hef tekið þetta vald aftur. Í þess vegna hef ég allt vald á himnum og jörðu og þess vegna getið þið farið út allan heim og predika fagnaðarinn til öllum mannkyni. Það er þess vegna þess sem hann gerði, ekki vegna þess sem við gerðum, heldur vegna þess sem hann gerði. Í mínu nafni munið tala nýjum tungum, í mínu nafni munið leggja hendur yfir sjúka og þeir munu verða heilir og í mínu nafni munið reka út í landa. Og meðan þið gerið þetta, mun ekkert geta skaðað yður, því ég hef gefið yður vald og kraft til að stíga á höggorma og sporðdreka. Ég hef gefið ykkur mitt nafn til að nota og þegar það er notað í trú, getið þið bundið djöfulinn og hindrað hann í að snerta fólk. Markús 16:15-18, örlítið orðað. Þetta er sannleikur sem á við sérhvern trúaðan einstakling. Hlið heljar geta ekki staðist ykkur. Okkur. Við getum leyst fólk þannig að hald djöfulsins í þeirra lífi brotnar. Og það getur gengið inn í Guðsríkið. Þú getur beðið föðurinn í Jesú nafni og fengið svar við hverju því sem þú beður, því að nafni Jesú er enn í gildi og mun vera það áfram. Við höfum nú þegar séð, við ræddum þetta síðast, 2 vegu sem að Biblían talar að Jesús hafi fengið nafnið Jesú. Annars vegar við fæðingu, þá var það bara opinberað. Hann á að heita Jesús. Og hins vegar er talað í Biblíunum það hann hafi erta. Svo er talað þriðju leiðina sem hann eignaðist þetta nafn. Og það er hvað? Í Filippibréfinu 2:9 lesum við: fyrir því hefur og Guð hátt upp hafið hann og gefið honum nafnið sem er hverju nafni æðra. Hann fekk þetta gjöf. Í dauða sínum og upprisu sigraði Jesús djöfulinn og braut allt þetta vald. Við vorum að fara yfir þetta. Hann tók lykla dauðans úr greipum Satans og lýsti við sigri. Hann á þetta mikla nafn, nafni sem er æðra öllum öðrum nöfnum, því hann ávann sér það með krossdauðanum og upprisinu á 3. degi. Þetta er ekki ósvipað og þegar að Daniel okkar hérna, þarna þessi Daniel, ég sá höndin hans, þegar hann er að spila íshokkí, þá veit hann gæti verið besti íshokkíspílari í heimi. Það eina sem hann þarf að gera er að leggja ógeðslega hart að sér, æfa meir en aðrir, hann er komin aðeins á seinni hluta núna. En hann gæti þetta ef hann myndi leggja sér mjög mikið fram. Þetta er ekki ósvipað að við segjum hérna 8 ára gamlan Kobe Bryant standa á körfuboltavellinum. Vitið hvað Kobe Bryant var? Hann var besti körfuboltamaður í heimi á ákveðnum tímabili. Hann er þetta nýláttinn. Þegar hann var 8 ára átti hann sér þann draum að vera besti körfuboltaleikmaður í heimi. Hann mætti út á völl og byrjaði að dribla bolt og reynda að kasta í körfu og hann hitti ekki neitt og gat ekki neitt. Hann var jú bara 8 ára. En með þrautseigju og elju þá ávann hann sér inn nafnið Kobe Bryant sem við þekkjum. Hann hefði alveg getað heitið Kobe Bryant áður en að við þekktum hann, en það var enginn hræddur við það Kobe Bryant nafn. Ef hann hefði ekki ákveðið að dribla bolta og kasta í körfu dag og nótt. Það var talað að þessi maður hefði farið á fætur klukkan 4 á morgnana og var byrjað að æfa löngu áður en allir aðrir komu og hann fór alltaf síðastur heima hver einu æfingu. Af hverju? Af því að hann ætlaði að vera betri en allir í körfubolta. Með þessu ávann hann sér það nafn að þegar einhver sagði: ég ætla að hafa Kobe með mér í liði,
þá var þitt lið allt í einu orðið ókvæðanlegt. Skiljið þetta? Þetta er það sem gerist þegar Jesú, sem að því að nafni Jesú, eða Jesúa, eða Jósúa, var raunverulega algengt nafn. En hann ávann sér þetta nafn. Skiljið hvað er að fara? Með því að sigra dauða og gröf. Þá ávinnar hann sér nafni Jesús. Nafn sem er meira. Þetta er ekki bara kópí, þetta er kópí. Skiljið, þetta er Jesús. Við erum að tala um Jesús sem sigraði dauðan. Skiljið við það? Kópí er ekkert merkilegt nafn, en leið að hann fekk sin fyrsta NBA-titil, þá vissi allir hver Kópí var. Og það muna allir ennþá hver Kópí var. Jesús þurfti eina helgi til þess að sigra óvinnin og ávinna sér þetta nafn. Þar sem Jesús fekk sin fyrsta NBA-titil. Það stendur ekki í orðinu. Hann hafði unnið sér inn fyrir nafninu og heiðrinum, nafninu sem er æðra öllum öðrum nöfnum, nafnið Jesús. Biblían segir að Guð hafi gefið honum þetta nafn sem er æðra öllum öðrum. Hann auðmýkti sig og var hlýðinn allir dauða, já dauða á krossi. Hann sigraði djöfulinn og eyðilagði ríki hans með því að sigra dauðan. Hann tók syndir okkar á sig ásamt veikleikum og sjúkdómum og þess vegna hefur Guð hátt upp hafið hann ofar öllu og gefið honum nafnið sem ræður ríkjum. Þannig að það sem við þurfum eiginlega að gera, krakkar, það sem þið eru ekki bara yndislega heldur vel gefin. Við þurfum að biðja heilagan anda um að opinbera fyrir okkur þennan raunveruleika á bak við nafni Jesú þegar við erum að nota það. Til þess að við fáum að skilja hversu stórkostlegt það er og hversu mikið vald er að störfum þegar við nefnum þetta nafnin í hvaða kringumstæðum sem það er. Erum við ekki sammála? Það er alveg sama þó við lesum upp nokkur vers þetta, en við þurfum opinbera frá heilagum anda að hann sýni okkur hvað í alvörunni er að gerast þegar þú segir Jesús. Allt það sem Jesú gerði hérna á jörðinni er samofið í þetta nafn. Allt sem hann gerði fyrr og síðar er samofið nafninu, rétt eins og þegar hann lifði, dó og reis að nýju. Og á sama hátt er allt það sem hann er og gerir hluta af þessu nafni. Hann sem situr til hægri höndar föðurnum með allt vald himins og jarðar í sínum höndum, þar sem hann biður fyrir okkur og með okkur og talar okkar máli og í gegnum heilagan anda sinn hjálpar okkur. Þetta nafn Jesús, hugsið ykkur. Nafni Jesús er máttugt og það vinnur fyrir okkur. Og svo er krafturinn í þessu nafni eilífur. Hafið pælt í því? Þú getur verið með bílvél sem er óbúslega kröftug, en hún er bara kröftug í ákveðin tíma og svo dregst úr höstaflónum og þetta verður allt aðeins veikar og svo fyrir að hrynja og þessu hitt og þetta og verður allt eitthvað brass nema á sett með BMW. Ok, hafið einhvern að keypt BMW sem er ekki með vélaljós eða? Allavega. Þessir eilífu hlutir með allir þessir fegurð, hátign og krafti hafa verið lagðir í þetta yndislega nafn Jesús, nafni sem hefur verið gefið okkur í hendur til notkunar. Og við getum sennilega aldrei skilið að nósarlega hvað við erum raunverulega með í höndunum eða bara
hérna við munnin, í raddböndunum okkar. Allt þetta sem við höfum rætt hérna undan er grópað í nafni Jesú og gert aðgengilegt fyrir okkur, og vegna þess sem hann gerði fyrir okkur með krossdöðunum og upprisunni er þetta nafn kröftugara en nokkuð annað nafn. Vegna þess að nafni Jesú er æðra öllum öðrum nöfnum, þá býr meira í því en í nokkur öðru nafni. Ég veit að þú heitir og ég veit að nafnið skiptir máli. En við í sjálfum okkur erum ekki neitt ef ekki væri fyrir nafni Jesú. Ekki neitt. Þetta nafn sem er æðra öllum öðrum nöfnum. Það býr í sannleika sagt. Það býr meira í sannleika sagt í nafninu Jesú en öllum öðrum nöfnum lögðum saman. Og jafnvel þú hendur kópi inn í. Og það sem meira er, þá gildir Jesú nafn allstaðar. Filippíubréfið 2:10 segir þetta hér, til þess að fyrir nafni Jesú skuli hvert kné beygja sig. Hafið heyrt þetta? Á himni, á jörðu og undir jörðu. 3 heimar, ef svo má segja, nefndir í þessu versi. Og í þeim öllum hefur okkur verið gefið vald fyrir nafni Jesú. Guð hefur gefið okkur þetta vald í nafninu til staðfestingar á því að við erum hans útvöldu erindrekar og við erum í hans umboði. Heyri amen við því? Þú ert í hans umboði. Þegar við eigum erindi í bankann en komumst ekki sjálf, þá getum við skrifað bréf og veitt umboð. Hafið þið heyrt um þetta? Ok, þetta gerir sendiboða mögulegan á okkar vegum kleift að eiga viðskipti í okkar nafni eins og við varum sjálf á staðnum. Á sama hátt höfum við fengið þetta umboð í hans nafni að vera hans erindrekar hér á jörðinni. Hann hefur veitt okkur vald á jörðinni eins og hann sjálfan var að ræða, og við höfum fengið þetta umboð til þess að geta gert þá hluti sem hann hefur ákvarðað fyrir okkur í kristniboðskipuninni. Hann hefur ju áætlun til heilla en ekki til óhamingju, til að veita okkur vonaríka framtíð. Hafið þið heyrt það? Og ef við skoðum þetta örlítið nánar, þá skiptir ekki máli þó að allir bankastjórar heimsins myndu hatast út í þig. Ef allir viðskiptastjórar heimsins var á móti þér, og ef allir starfsmenn bankans reynda að stöðva þig og hindra. Það getur allt verið gegn þér, en vegna þess að þú hefur þetta umboð, þá skiptir nafnið þitt allt í engu máli. Þeir getur verið á móti mér, en nafnið Jesús trompar mig. Heyrðu það? Og þér líður kannski ekki eins og þú sett merkilegu pappír. Og við erum það kannski ekki í okkur sjálfum. En nafnið sem undirritar umboðið sem að greiði leiðina fyrir þig er merkilegu pappír. Nafnið Jesú gildir allstaðar þar sem við framvísum því, líka á himnum þar sem enginn er á móti þér. Og það gildir hér á jörðinu og undir jörðinni. Og djöfullinn skelfur þegar við minnumst að nafni Jesú. Hann óttast að við nefnum nafni Jesú. Vissu það? Þess vegna þegar við ætlum að tala um Guð við fólk, þá notum við nafni Jesú. Við erum ekki að fara undir rós og segja, Guð er góður. Hver er þessi Guð? Æi bara. Þú veist. Nei, það er Jesús. Það er hann. Það er Jesús. Djöfullinn óttast þetta nafn og fyrir þess sækir átt að nota þetta og segja það oft og eða mjög oft.
Jesús, Jesús og Jesús. Það er bara svo merkilegt að þegar við erum að tala um fólk og við erum að ræða hluti og maður hefur heyrt marga sögur af þessu og meira sem heyrði ég eina sögu úr guðfræðideildinni í sænskum háskóla þar sem að allir guðfræðingarnir voru komnir saman og voru eitthvað að ræða saman og spjalla og eitthvað. Þá ákvað maður nokkur í þessari guðfræðideild að gera tilraun. Það voru auðvitað allir að tala um kirkjuna, þá var allir að tala um Guð og eitthvað. En hann ákvað svona bara meðan allir voru að spjalla, að segja svona bara, hann horfði svolítið niður, fólk að spjalla hér og spjalla þarna út um allt. Hann pröfaði að segja, Jesús. Og hvað haldið hafi gerst? Það snar þagnaði allt. Þú veit þegar, hann hefði getað sagt herra kirkjunar og það hefði enginn gert neitt. Hann hefði getað sagt hvað sem var og enginn haft neina athugasemd það. En hann sagði Jesús og það stoppaði allt. Að þetta nafn tekur til sín sviðið. Viðbröðin hefði aldrei orðið eftir þetta verði ef hann hefði nefnt eitthvað annað. Hann hefði getað sagt Kobe Bryant. Það er endur einhver skipta akkurat þarna. Hann hefði getað sagt Michael Jordan. En það er tekið eftir þessu nafni. Af því það er æðra. Það er bara svoleiðis. Jesús, það er bara stundum erfitt að kíkja þessu. En við vitum að við þurfum ekki að beygja kné okkar fyrir kirkjudeildarnafnin okkar, vegurinn, alveg sama hversu flott eða ekki flott, eða hversu vænt eða ekki vænt okkur þykir kirkjun okkar, hvað sem hann heitir, þjóðkirkjan og allt þetta. Við beygjum ekki kné okkar fyrir því, en við beygjum kné okkar fyrir nafninu Jesú. Alltaf. Og þess vegna er svo mikilvægt að við skiljum afleiðingarnar og möguleikana í þessu nafni. Allt sem himinsins er í þessu nafni og þegar þú nefnir það og setur trúðin á það, farið að upplifa innihald þess. Heyri, amen. Mér finnst stundum pínulítið skrítið hvernig þú veist, þegar við erum að biðja, þú veist, ég ætla ekki að setja út á neitt, ok? Og ef einhverjum finnst þetta erfitt sem ég kynnti maður að segja núna, þá bara, þú veist, tölum við saman eftir. Ég verður þetta fljótur út, Nei, mér finnst stundum svolítið skrítið þegar við erum að biðja og sko, ef ég trúi á nafni Jesú og ég get beðið fyrir einhverjum og ég segi Jesú nafni og svo þarf ég að segja það aftur og svo segja, þú veist, þá finnst mér stundum eins og maður sé ekki að trúa á nafni Jesú. Skiljið hvað ég meina? Heldur er þetta meira orðið svona eins og hækja. Skiljið hvað ég meina? Af því ég held að við þurfum bara að biðja einu sinni, nafni Jesú. Og það er það sem ég held. Þú er ég ekki með neitt vers hérna til þess að bakka mig upp, sko. Ég bara hugsa, þú veist, þetta nafn er æðra öllum öðrum nöfnum. Ég skil að í lofgjörun erum við að kalla út nafni Jesú og við erum að segja fólki frá Jesú og við segjum nafni Jesú aftur og aftur og aftur. En þegar við erum í þessu andlegu baráttu, auðvitað náttúrulega notum við nafni Jesú og við bara ekki, það er kannski það sem ég reyna að segja. Við ætlum ekki að nota nafni Jesú eins og hækju. Við ætlum bara að trúa því að þegar við nefnum nafni Jesú að það virki. Og þá er mér alveg saman hvort þú notar það einu sinni, tvisvar eða þrisvar. Á meðan þú bara ert ekki að nota það bara til þess að segja Jesús. Skiljið hver að fara?
Að nota nafnið Jesú í bæn er eins og að skrifa undir lagaleg skjöl. Rétt eins og þegar tveir viðskiptajöðrar setjast niður og fara yfir skjöl sem þeir hafa verið fram að sig og kvitt undir, þá verðum við að kvitta undir bænin okkar með Jesú nafni. Að það sem hann sér, leggjum við. Nafni Jesú, þegar við erum búin að undirrita bænina með nafninu Jesú, þá þarftu ekki að hafa áhyggjur af því að þau var ekki hlusta á þig. Þú veist að himinin heyrir leið og nota nafninu Jesú. Og þú þarft ekki að velta þig fyrir þér hvernig samningurum verður til lykta litur. Það er bara ekki í þínum höndum. Við þurfum bara að biðja og við þurfum að trúa. Við þurfum að leggja hendur yfir sjúka, það er ekki þú sem að lækna neitt. Herri, ég með því. Hver læknar? Þarna, ég er að segja vel gefinn, sko. Vá. Þið eru svo að þið skuli í alvörinu umbyrða að ég standi hérna og tala um ykkur, sko. Jæja. Spurningin það hvernig bæninu verður svarað er eitthvað sem þú setur bara í hendurnar á Guði. Þú slakar á og þú sér englana sem eru þjónustubundnir andar rjúka á stað og afgreiða þeirra hluta af málinu vegna nafnsins Jesú. Þú sér Guð, Faðir, grípa inn í kringumstæða fólks. Þetta er ekki í þínum höndum. Og svo hef ég skrifað hérna, þú ættir bara að þurfa að biðja svona bænar einu sinni ef við trúum á nafni Jesú. Stundum upplifi ég þegar fólk er í þessu að biðja aftur og aftur og aftur og segja Jesú nafni, þú veist, þið fyrirgefum mér að við særa okkur. Þá upplifi ég þetta bara, þú veist, erum við að biðja í trú? Eða erum við með einhvern ákveðinn ótta eða áhyggjur eða hvað er, þú veist, hvað orsakar þetta? En það er, þú veist, án þess að ég ætla að dæma neitt, þú notar nafni Jesú eins og þú þarft að nota nafni Jesú. Ekki hafa áhyggjur af mér. Ég er bara að tala við Guð og hann leiðir þetta mig þá. Og hann segir sjálfsagt við mig, Gunnar, skipta þér ekki að þessi, kemur ekki við. Og það er bara frábært, skilur, og þá reyni ég bara að hafa það þannig. Ég hef stundum spurður að hvernig virka mixerinn og ég hef sagt það, ég skipti mér ekki að því sem kemur ekki við. Ég vil ekki kunna hann að mixer, því að þá er ég spurður. Og það er bara yndislegt, stundum bara er gott að vita ekkert af hverju sumir gera þetta svona hinsinn. En það er góð leið til að byggja upp trú okkar hins vegar og það er að lesa Biblíuna, krakkar. Erum við ekki saman á þetta? Af því að Biblían er þetta orð sem hann hefur skilið eftir í okkar höndum, þar sem við getum fengið að vita, sko, ok. Það tala um í Biblíunum við að heyra orðið og þannig vex trú okkar. Ok. Ég sá svo ofboðslega skemmtilega spurningu frá unglinginu sinni sem sagði við unglingaleiðtogann sinn, mér langar svo að geta heyrt Guð tala til mín. Mér langar að vita hvað hann hefur að segja við mig. Og unglingaleiðtogann sagði, lestu Biblíuna þína. Þá sagði hann, nei, ég myndi vilja heyra þetta með svona hári röddu. Lest hann upphátt. Þið getu öll heyrt Guð tala til ykkar, þið notið röddin ykkar. Ok? Lestu lofarðinu upphátt. Prófið þetta bara, í alvöru tala. Farið heim, lesið Biblíuna og lesa hana upphátt. Trúin kemur að því að lesa og heyra orðið. Prófaðu að lesa upphátt. Lestu lofarðinu upphátt og undirritaðu þau með Jesú nafni í fullri samfæringu það að himinn og jörð hlusta. Eins og orðið segir okkur. Allar kringumstæður á jörðinni verða að beygja kné sín fyrir Jesú. Allt sem við getum nefnt á nafn þarf að beygja kné sín fyrir Jesú. Því að hans nafn er æðra öllum öðrum nöfnum.
Nafnið erfiða kringumstæður þarf að beygja sig, nafnið veikindi þarf að beygja sig, nafnið ótti og hræðsla þurfa að beygja sig, fíkn þarf að beygja sig. Allt þarf að beygja sig. Jafnvel við á okkar besta degi þurfum að beygja okkur fyrir nafninu Jesú. Það skiptir ekki máli hvað kemur gegn þér. Nafni Jesús æðra. Og þegar þú notar þetta volduga nafn, þetta volduga vopn sem Guð hefur sett í hann og þú talar þetta út í trú, þá verða allar kringumstæður að beygja sig. Allar. Ég amen við því. Í Póstólasögunni 19, 11-20 þá rætt þessa menn sem við töluðum á hann. Ég kom með 12 mínútur fram yfir tíma, krakkar, ég bara nenni ekki að stoppa. Við höldum áfram. 19, 11-20 segir frá því að 7 synir gyðings nokkurs, Skefa, voru nota nafnið en þeir höfðu ekki tekið trú. Illi andinn sagði, við þekkjum Jesú og Pál kunnustu við, en hverjir eru þið? Þetta var svona rappenglar. Og þú hefur ekkert vald til þess að nota þetta nema á frelsist. Á hinn bóginn, ef þú hefur tekið við Jesú sem þínum persónulega frelsara, þá hefur þú réttinn til að nota nafnið. Og þú þarft ekki að upplifa þig sem andlega risa. Það aðeins eitt atriði sem veitir þennan rétt og það að vera frelsaður. Og við þurfum að muna að minnsti hluti af líkama Jesú æðri öllu andavaldi óvanarins. Og hefur djöfulinn undir fótum sér. Ok. Og Kólusarbréfið 2:15 segir, hann fletti vopnum, tigninnar á völdin, leiddi þau opinberlega fram til háðungar og hrósaði sigri yfir þeim í Kristi. Amen. Jesús stígur á höfuð óvinarins og andaverur vonskunnar eru undir fótum hans. Það skiptir því engu hvar á líkamanum þú telur þig vera. Jesús hefur sigrað óvininn. Við erum hluti af hans líkama. Hann höfuðið. Við erum kroppurinn. Korinthubréfið 12:27 segir, þér eruð líkami Krists og limur hans hver sig. Ég amen við því. Þið eru yndisleg. Þú situr ekki fyrir neðan neitt óvinnarnas veldi. Þú ert ekki undir neinu óvinnarnas veldi. Þú ert yfir en ekki undir. Þú ert höfuð en ekki hali. Þú ert meiri en sigurvegari. Þetta allt eitthvað sem að Biblían segir. Þetta ekki mín orð. Ef það brasur ykkur að meðtaka það að þið eruð yfir en ekki undir, þá eigið það bara samtal við hann hérna. Andavaldi kemur og verður að beygja sig og flýja vegna nafnsins Jesú. Ekki að því að þú ert sérstök eða sérstakur, heldur verður svo þú ert barn Guðs endurfæddur inn í hans fjölskyldu, þar sem þú fengir stöðu sem samarfi Krists. Rómverjabréfið 8:15-17. Ok. Og það áttur lagalega rétt að staðsetja þig þegar þú talar nafni Jesú. Og djöfullinn verður að viðurkenna nafni Jesú og beygja sig undir það og þú ert í stöðu sem meiri en sigurvegari, Rómarbréfið 8:31-39, og þú ert með meira vald en allar þína kringumstæður bjóða upp á. Ok. Og þegar þú notar Jesú nafn eins og Pétur forðum, þá getur þú sagt, silfur og gull á ég ekki. Ég á ekkert í sjálfum mér eða fyrir eigið ágæti. En það sem ég hef, það skal ég gefa þér. Í nafni Jesú Krist frá Nasaret, statt upp og gakk. Hvað Pétur að meina? Hann að segja að við erum fylltir heilugum anda og við höfum vald í Jesú nafni til að gera sömu verk og Jesú gerði og meiri en svo, Jóhannes 14:12. Við höfum valdið fyrir nafni Jesú og kraftin fyrir heilagan anda, Apóstolsaga 1:8. Við höfum því vald og kraft inn í allar kringumstæður.
Heyri ég amen við því? Heyri ég svona trúar þrungað amen? Þarna, þeir eru frábær. Þeir láta manni líða eins og maður sé eitthvað. Þessi orð þýða ekki það sama, það er að segja vald og kraftur. Kraftur er hæfileiki til að geta gert ákveðna hluti. Jesús sagði í pósturssögunni eftir upprisuna, en þér munu öðlast kraft þegar heilagur andi kemur yfir yður og þér munu vera votta mínir um alla heimsbyggðina. En svo hann líka, allt vald er mér gefið á himni og jörðu. Farið því í mínu nafni og geri það sem ég hef boðið yður. Ok, Mattheus 28, 18-19. Þú ert sendiboði og staðgengill, fylltur heilum anda sem tala máli Guðs í Jesú nafni. Þetta ætlaði að taka með ykkur. Ok, hlusta á þetta. Þú ert sendiboði og staðgengill, fylltur heilum anda sem talar máli Guðs í Jesú nafni. Ok, þú hefur vald og þú hefur kraft og djöfullinn flýr allar þær kringumstæður þegar þú ert búin að átta á því hver þú ert í Jesú og hvað þú átt í Jesú nafni. Og þess vegna segir orðið í 1. Jóhannes 3:23 sem við lásum í byrjun, og þetta er hans boðorð að við skulum trúa á nafn sonar hans, Jesú Krist, og elska hver annan samkvæmt því sem hann hefur gefið okkur boðorðin. Þess vegna. Við eigum að trúa á nafnið, við ætlum að trúa á innihaldið og við eigum að elska hvern annan svo við komum okkur ekki í þá stöðu að geta ekki notað nafnið. Allt sem við ætlum að gera út frá kærleika. Við ætlum að elska fólk, við ætlum að hata svo syndina og við ætlum að kremja á vald óvinnarins sem kemur á móti okkur með Jesú nafni og blóðinu sem rann á krossinn. Heyri amen við þessu. Þá langar maður að fá lóðgjörðahópinu upp. Ég sagði við þau að þau ættu að koma upp og leiði byrja að tala um Jesú. Svo hafa þau bara setið á sér þetta er ákveðin leikskilningu sem ég reiknaði með eitthvað. Nei. En vitið það var einu sinni, sá tími Jesús gekk á jörðinni fyrir 2000 árum síðan og ræðunni er raunverulega lokið. Þið þurfum ekki að ágjöra að ég ætla að predika frá næsta almanaksár. En hann gekk jörðina, hann var að fara í einhver ákveðna borg, ég man ekki, og mér þykja leiðilegt, ég man ekki hvað borg þetta var sem hann var að fara í. En hann er á leiðinni inn með sitt föruneyti og á móti kemur fólk út úr borginni með sitt föruneyti og þar var kona einn sem hafði mist manninn sinn einhver áður og nú var hann að jarða son sinn. Og konur á þessum tíma áttu allt undir kallinum, sem náttúrulega var staðan. Þannig að hennar lífsviðu var raunverulega farið úr hennar höndum. Þannig að hún grét og átti sér enga von. Og þarna var verið að bera soninn látinn á börum og þetta fara með hann í gröf. Hún hafði ekki yrt á Jesú. Hún hafði ekki talað við hann, hún hafði ekki séð hann. En þarna er hann að mætinni. Og hann spyr, af hverju græturðu? Og þegar hann kemur til þín og spyr af hverju græturðu yfir kringumstæðunum, þá er það ekki vegna þess að veit ekki hverja kringumstæðin þær eru. Hann veit allt það. Hann þekki kringumstæðunar betur en þú sjálf eða sjálfur. En hann spyr vegna þess að hann vill að þú segir, að þú játir út. Þannig að hann tekur í börurnar hjá syninum og segir, heyrðu Gutti, vaknaðu. Og hann vaknar. Maðurinn, þessi Jesús sem ætlaði að ganga í dauðan og sigra andstæðing okkar, djöfulinn, óvininn, sigra dauðan og gröfina og ætlaði að rísa upp sem sigurvegari. Hann kom og mætti þessu sem var dáinn og reist hann til lífs. Sá sem ætlaði að gangi í dauðan fyrir hann
reist hann til lífs. Og þetta er það sem hann vil gera fyrir þig og þína kringustæður í kvöld. Þannig að ef það er eitthvað í þínu lífi sem þú vilt láta biðja fyrir, þá treysti ég því að Gunni, vinur minn, og Öldungur, ásamt bara okkur öllum hérna, þið eru svo flott fólk, krakkar. Ég trúi því að Jesús sé hér. Heilagur andi er hér. Og það skiptir engu máli hvort við erum að upplifa það, við vitum þetta er fyrir trú. Hann hefur sagt þar sem 2 eða 3 samankomnir í mínu nafni, þar er ég mitt á meðal. Og ég trúi því að hann standi við þau orð sem hann hefur sagt. Þannig að ef það er eitthvað í þínu lífi sem þú vilt láta biðja fyrir, þá vil ég bara bjóða þér að koma fram. Og ef þetta verður stór fjöldi þá er þetta kemur niður að biðja með ykkur. En annars sjáum við hvort að Gunni og fyrirbiðendur hérna einhverjir, ég þekki ykkur svo vel sko. Ég trúi því bara, er einhver sem vill láta biðja fyrir sér, maður sjá. Er einhver, þarna nokkrar hendur. Krakkar, sjáu kringum ykkur. Nú skulum við hópast bara að þessu fólki sem er með hendurnar á lofti og við skulum biðja fyrir þessu fólki. Erum við til í þetta? Amen. Amen. Þá ætla ég að fá að setja þetta í trommunar, við ætlum að spila nefnilega eitt lag í lokin. Er ykkur saman það? Amen. Þið eru yndisleg. Þá er kvöldunum þannig lokið, nema bara þegar samkomin er lokið alveg. Þegar þú ert búin að biðja og við erum búin að spila, þá væri ég bara til að hitta ykkur jafnvel fram í Kaffi Paradís. Svona áður en við síðan hittum við þetta í Paradís. Stutt áður. Svona 50 ár. Herðu, annars þakka ég fyrir mig, þið eru æðisleg. Amen. If I